Renungan Harian HKBP, Rabu tanggal 10 Mei 2023. Pagugukhon gara tu ulu ni musu. Turpuk sadari on, Roma 12 ayat 20. On pe, jumpa ma ale musum, lehon ibana mangan. Jumpa ma uas ibana, painum. Ai songon na pagugukhon gara do ho tu atas uluna anggo dibahen ho songon i. Pagugukhon gara tu ulu ni musu. Mangurupi, mangkahaholongi, manangiangkon, huhut mangulahon na denggan tu musuta, i ma sada ulaon na mansai maol taulahon di parngoluonta. Ise ma sian hita jolma na boi mangulahon na denggan tu musuna, manang tu halak na marsogo ni roha tu hita? Ndang adong na olo mangulahon songon i atahe? Molo boi nian, ingkon dihosomi do musu, jala unang pola marsaor tu halak na mamusuhi hita. Dongan sahaporseaon, di parngoluon ni hajolmaonta na marsibalosan do angka na marmusu. Na jat balos ni na jat. Alai hata ni Debata Jahowa tu hita sadari on, on pe. Jumpa ma ale musum, lehon ibana mangan. Jumpa ma uas ibana, painum. Ai songon na pagugukhon gara do ho tu atas uluna, anggo dibahen ho songon i. Pagugukhon gara tu ulu ni musu, asa mohopan, jala hansitan do dihilala musuta i. Alai ingkon manat do hita mangantusi turpuk on. Molo didok pagugukhon gara, na marlapatan do i mangulahon na denggan tu ibana. Mamaloshon na jat dohot na denggan, molo male musuta i, ingkon talehon do ibana mangan. Molo mauas musuta i, ingkon talehon do ibana minum. Marhite na mangulahon na songon i, sude hajahatonna i gabe hailaon do i tu ibana. Laos i do na boi manungguli ibana sian dosa dohot hasalaonna i. Adong do sada hasomalan di halak Mesir uju i, di halak na naeng marhamubaon ni roha. Molo adong sahalak na mangulahon hajahaton, isaranna manangko, asa disungguli ibana hasalaonna i, huhut dipaulak ibana barang na ditangkona i. Ingkon dipeakkon ibana do sada balanga na mohop di uluna, laho mangido maaf tu jolma na dirugihon ibana. I ma tanda ni hatulusonna di na marhamubaon ni roha. Ala ni i, pagugukhon gara tu ulu ni musu, i ma songon dalanta laho manungguli ibana, asa marhamubaon ni roha. Tapagukguk ma gara ni api tu ulu ni musuta, i ma marhitehite na mangulahon na denggan tu angka musuta i. Amen. Sian buku Sijahaon Siganup Ari di HKBP, buku Pajonok Hamu Ma tu Debata.